Pan tëëkɛ mi cä thöp raar mi cä lar ɣöö nɛnɛ. Kɔn Nuääri kiɛ human kɛɛliw. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn kiɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r thiap kɛ tetdɛ. La ŋal thia̱k ni ɣöö ŋal ɛ bil kɛ lɛpdɛ ɛn thöp derɛ kɔn ŋuäcni jɛ. Mi ci nɔmɔ cɛ dho̱l näk ɛn täämɛ cɛ dho̱l in lieth näk. Ɛ ɣän ni nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ nɛn piny ɛ cɛ pɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ thiap accidentally. Ɣɔ̱cɛ kiɛ mi ci dee ciɛ lɛ thiap tëëkɛ ta̱a̱ mi nyɛth nyɛth mi kui̱ci ta̱a̱dɛ kä tëë kä dɔ̱ŋ kä yɛ nɛn ɛ gɔaa. Cu go̱o̱ri ɣöö biɛ kɔn bil kɛ lɛpdu. Go̱o̱ri ɣöö biɛ kɔn ŋuɔ̱c kɛ wumdu. Bi biɛ lɛp kulɛ wä ben. Kɛ wum mi cɛ mi gɔaa kulɛ ŋuɔ̱c ɛ jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ bil. Kä ma wi̱i̱ thiap kɛ tetdu ma thaaru piny rɛy köl rɛy ma tämɛ kä rɛy ŋa̱t ma wi̱i̱ thiap ɔ piny. Diɛw jɛ cɛ dee gɔaa lo̱ŋ ɛ wäni. I don't think that a gɔaa lo̱ŋ a wäni. Ɛn ɛmɔ. Ama ci wä thiap a biɛ wulɛ lɛ a duɔrɛ ŋun ɛmɛ. No, no. Cuɛ bil kɛ lɛpdu. Mi ciɛ ku thiap a ciɛ ku thiap a ciɛ thiap a duɔrɛ ŋun ɛmɛ. Okay. Bi tetdu cu lak. Lakin mi ciɛ dee ŋuɔ̱c ciɛ gɔaa kä ciɛ dee ŋuɔ̱c ciɛ ŋuthɛ but bi lɛpdu kulɛ nyɔk a mathin. Lɛpɛ mɛ kɛnɛ cin kɛ rok ɛ jɛn one organ ɛ kɛl ɔ. Kä ɣöö ɛ jɛn one organ ɛ kɛl ɛmɔ. Bɛ ji̱ cu moc ɛ mi jiääk mi poison kɛ lath ci ku thuŋ tekɛ poison. Bɛ ji̱ cu moc kɛ yɛ thaal wä dɔɔr kɛnɛ wä raar kɛ wä ŋuk kä la ɣöö ci lɛ nyuur ɛ yɛn ɔ. Mɛmɛ bɛ ji̱ dee wee wec ɛ bɛ ji̱ näk. Kɔn ni ŋuɛc ni duɔɔr bi puɔɔr kɛ ɣöö ŋuɛc ni yɔɔ bɛ pär ben bɛ cär mi ken ni ben. Kä ji̱n bä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ diɛl guɛc agɔaa bä kɛ waŋdu ɛ ciɛ diɛl guɛc agɔaa kɛ waŋdu. Deri ɛ ŋa̱c exactly kɛ cɔw ɛ ciɛth ɛ kuɛt bɛ ji̱ pɛn ɛ liac ɛ ŋu ɛ ri̱ŋ deri ɛ ŋa̱c agɔaa. But ruacɛ kɛ ɣöö mi ci ɣɔw ɛ wäär. Ci duɔ̱ɔ̱r thiap lɛlɛ lɛ ciɛ muɔrɛ kiɛ lɛthɛ kä law ɛ law. Bi kulɛ wee bi liɛɛk ɛ lɛpdu. No. Ɛ ɣän ni ŋuɛcɛ kɛ nhiam. Mi ɛ yuŋ ŋuɛnyɛ yiëŋ ala cop wä yɔɔ kɛ lath bi tetdɛ wä lak. Mi ɛ yuŋ ŋuɛnyɛ ŋuth ala ciɛth pan pɛlɛɛkä kiɛ ciɛth diɛɛr kiɛ ciɛth ran kiɛ ciɛth whatever the name is bi tetdɛ cu wä lak. But mi ciɛ lɛ guic tëë ta̱a̱r adɛn a bi liɛɛk ɛ lɛpdu. A jɛn poison ɛn ɛmɔ. Tëë kɛ kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cu kɔn bil i̱ duɔɔr kɛ lɛpdu. Kɔn ni ŋuɛc ni duɔɔr kɛ wumdu. This is a mi la cɔal kɛ health advice. Ciɛn jɛn ɛmɔ ɛ health advice kä. Ci dho̱l li̱w kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r bil kɛ lɛpdɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ liɛŋ li̱nhi. Ta̱a̱diɛn rɔ ruath ala kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn a kɔn go̱r ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r bil kɛ lɛpdiɛn ɛ kɛn. Biɛl la kɛ lɛpdɛ. Cuɛ puɔ̱ny ran cuɛ cu tään ala mä tɔc ala ɣöö lacɛ kä ŋokä kä ŋokä ma wa naŋ kɛ duel wala ca too late. Cuɛ tho̱ŋ. Cua wä jek ɛ dɔktor ɛ wa tëëkɛ poison mi cɛ bil, tëë poison mi cɛ bil. Ɛn poison ɛmɔ wa lɛl ɛ lɔ go̱o̱r ɛ ya luɔt ɛ jek ɛ gɔaa ɛ kam ɛ kɔl ɛŋu. Ɛn mɛn na kä investigation ɛ ti kua tɛth. Ɛŋu ci dhol cu näk ɛnɔ cɛ dhol tɔ̱ɔ̱n ɛ la ma tɔc. Ɛ rɛy nyal fat ma kuɛk ɛn ɛ mi ŋäth kɛ tɔŋ yɛ liɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Go̱o̱r ɛ wä banɛ wäär mi jiääk mi a gua̱a̱m ɛ kɔn wäär banɛ jɔ woc rɛy tɛɛkɛ dan. Ji̱n mi ci riɛk tuɔɔk dhɔru, ɛ ci riɛk tuɔɔk dhɔru. Bi kula wee Kuoth gua̱a̱rdiɛn i̱ pälɛ nɛy kä Kuoth pälɛ yɛ kä. Ci ŋu lät kä Kuoth? A i̱ Kuoth gua̱a̱rdiɛn a pälɛ nɛy kä pälɛ yɛn kä ɛŋu ci la̱t ɔ? Ma bi Kuoth kulɛ thiec jɔ i̱ gua̱a̱rdiɛn i̱ pälɛ nɛy kä thilɛ mi ci la̱t. Mi ci lia̱a̱ ben ɛ ɣöö ca lar i̱ bi lia̱a̱ te wanɔ. Mi ci nɛmɛ tuɔɔk ɛ ɣöö ci bi ɛ ɣöö kɛn kɔn ɛ pär ben. Kɛ ɣöö tëëkɛ te dee kɔn kɛ pär ben ɛn ca lar ɛ Kuoth Nhial kɛn piny ɛ ɣöö nɛ. Kɛ yɛn bi lia̱a̱ wä pär ben dɔ Adam yɛn ɛ Eve ma wä yɛ raar ɛ kakä kä Eden dɔ kɛ yɛn bi lia̱a̱ wä pär ben dɔni. Ɛ ɣöö banɛ lia̱a̱ wä pär ben ci kɔn nyin nath bi mac, ci kɔn mɛ nath bi dhuum, ci kɔn ŋu bi kual, ci kɔn bi te jiäk, ci kɔn bi gɛɛrɛ jiäk, ci kɔn kɔaŋ bi marɛ thɔrbiɛl, ci kɔn ŋu ŋu banɛ ŋuan diaal banɛ kɛ la̱t ci kɛ kup ri mɔ ma ci thurbil kulɛ wä yɔk thi̱n ɔ kä mi la cual kɛ Jokɔ Warda. A wä thilɛ gaat riɛl ɛmɔ. Ɛ jɛn the number one cause of lia̱a̱ today. A wä thilɛ gaat riɛl. Ka̱n safety procedures ka̱n ɛ la̱thi̱n, ka̱n safety precaution ka̱n ɛ la̱thi̱n. Ɛ cäŋ thilɛ nhial mi ci dɛm, ɛ cäŋ ka̱n kiɛr mak. Ɛŋu dee thurbil pen ɣöö ca̱a̱t ɛmɔ? Ɛ cäŋ ci ku liɛc ni thuaak inɛnɛ, cäŋ ca ku liɛc inɛnɛ dee thuaak ɛ kui̱ kä liɛc dun ɛmɔ ci tɔ̱ɔ̱n kä thuŋ lɛl ɛ kui̱ci. Di na bi na pen yiër thilɛ gaat riɛl mi bikɛ wä gaŋ. Mɛ li̱w naath ɔ ɛ ɣöö kɛn thil kɛn kɔn mi cualɛ safety kɛn kɔn ɛ ja ba number one priority. Kɛn kɔn lia̱a̱ pär ben ci kɔn lia̱a̱ allow. Niɛmɔ ŋuɔ̱n na kɛ niɛmɔ li̱w na ni ciaŋ niɛmɔ kɛn kɔn ni liŋ ɔ ci nɛy da̱ŋ di li̱w ni wal ni mëë tuɔɔk ɛ la̱tdɛ a Kuoth. Kɔn ɛ kɔn ci ja̱ lar ɛ ɣöö nɛ Kuoth ɛ gua̱di̱n i̱ pälɛ nɛy kɛ thilɛ mi ci kɔn lät kä Kuoth. kɔn rial i̱ ŋɔaani kä kɛ gua̱thkiɛn. Ci kɔn rial i̱ ŋɔaani kä kɛ gua̱thkiɛn. Ti diaal mi cikɛ jiääk dhɔr ɣöö la ɣöö cikɛ jiääk, ɛ cikɛ jiääk, ɛ ɣöö kui̱ci la̱tdiɛn, ɛ ɣöö kui̱ci way to get them work. Bi Kuoth kulɛ wä blame rɛydɛ. No. Kuoth ca na näk. Thilɛ Kuoth mi näk raan. Cak Kuoth raan kɛ reason. Kä ɣöö cɛ ji̱ cak kɛ reason ɛmɔ, ɛ jɛn bi ŋuak ti jiäk ti ci liaap bi nööŋ. Bikɛ prevent. Bikɛ jak ku bikɛ let go. Bi la̱t ni mi gɔaa ni jɛn mi dee dhɔru gɔaa kɛ jɛ. Cu la̱t ni mi bi dhɔru yar. Cu la̱t ni mi bi dhɔru destroy. Riet ɛmɔ kä kɔn wuɔcɛ jɛ. Thilɛ mi ci Kuoth ɛ lät kä kɔn. Kä thilɛ mi bi Kuoth ɛmɛ lät kä kɔn. Kuoth nhɔkɛ kɔn kɔn diaal. Kuoth la nhɔkɛ nɛy diaal kɛɛl. Kuoth ɛ jɛn ɛ ca ɣɔw, Kuoth ɛ jɛn ɛ te raan. Mi ŋäŋnɛ ni jɛ kɔn mi lanɛ la dɛɛ derɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱ŋ. No. Thilɛ mi lät kɔn ci kɔn ɛ prevent. Lia̱a̱ yɛ ca lar ɛ Kuoth bia lia̱a̱ wä prevent ɛ yɛn. Kä ɣöö banɛ lia̱a̱ wä prevent ɛ ɣöö ci kɔn bi kual. Ci kɔn bi dhɔm. Ci kɔn nyɛ nath bi ma̱a̱c, ci kɔn bi ma̱a̱c. Banɛ car rialikä gɔaa kɛ safety. Banɛ ti jiäk ti canɛ bi bil, ti canɛ bi bil, banɛ ŋuany ni kɛ kɛ nhiam. Okay, gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ prevent ɛn dho̱lɛ pan do̱ŋ cɛ cu ŋuany ni jɛ kɛ wumdɛ, cɛ cua mi kɛc kɛc. Ɛn ni cɛ dee lɛ li̱w. But cuɛ kulɛ wä tuɔl, wɛ bil yɛ kɛ lɛpdɛ. Go̱o̱r wä bia tɛŋɛ jɛ jɛn ɛmɔ. Mi bil i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ lɛpdu. Kä kui̱ci tharɛ i̱ ɛŋu. Derɛ kulɛ path cɛ yɛ näk i̱di. A kɔn ci Kuoth ɛ bɛl. Kuoth cɛ raan ɛ näkɛ. Kuoth cɛ raan cak kɛ cätdɛ, cɛ raan näk kä cak Kuoth raan kɛ reason. Kä cɛ cak ji̱ kɛ reason kɛ jɛ kä cɛ ji̱ cak kɛ cätdɛ. A ɣöö bi mi gɔaa bi jɛ la̱t. Bi mi bi ji̱ prevent ci bi li̱w bi jɛ la̱t. Bi na rɔ gaŋ. Ciɛ mɔ lia̱a̱ kä United States dee pa̱ny ɛ accident thɔr biɛl. Ci na li̱w kɛ juey. Ci na li̱w kɛ buɔth. Thil ram li̱w kɛ juey kä United States of America. Mɛ näk na a dɔ̱ maac. Kɛnɛ ɛ accident thɔr biɛl. Kɛ kɛnɛ nak dɔ̱ nak kɛ kɛn the top killer kä United States of America. Ɛŋu? Ɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ba ti diaal ti kɔn dee na gɔw kɛ. Ci kɛn kɛ la̱th lät. Bi Kuoth kɛ kulɛ poth. Cu Kuoth kɛ kulɛ poth kɛ ɣöö ci kɛn ti gɔw la̱th lät. Ci kɛn Kuoth thiec moc nɛy kɛ pual pua̱ny. Ɛ nɛy rɔ lät kä. Ɛ nɛy rɔ gɔr. Ɛ nɛy gɔr. Absolutely ca ka̱m kɛ. But a kɔn bi Kuoth ŋɔak nööŋ kɔn Nuääri. Palɛ riɛt kä ɣöö Kuoth gɔ̱a̱di ni pɛlɛ nɛy kä. Thilɛ mi lät Kuoth ɛ kä kɔn. Ci ben ni lia̱a̱. Ci ben mëë ci man dhɔaari mëë ci yiëëd ɛ yiɛn ci ben ɛ lia̱a̱. Mëë ci gat ɛ yiëëd ɛ lɛ ben yiɛn ci ben ɛ lia̱a̱. Cän bi tekɛ thɛk kɛn thɔt. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛŋu cä lät kä Kuoth ɔ? Ɛ duɔ̱ɔ̱r ca ŋä luɔ̱ny walɛ nu? Ɛ duɔ̱ɔ̱r ca ŋä lɛ? No, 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 no. Cu jɛ make worse. Cu mɛ ci tuɔɔk ɛ cu jɛ make worse. Ri̱n ni wi̱cdu pɛlɛ ni lɔcdu piny. Pɛlɛ lɔcdu piny. Cu diɛɛr mi ken i̱ duɔ̱ɔ̱r jiäk. Cu diɛɛr mi ken i̱ duɔ̱ɔ̱r jiäk. Pɛlɛ lɔcdu piny. A wa wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi di̱t lɔcdu ciɛ gua̱a̱du. Pɛlɛ ni lɔcdu piny. Cu tekɛ ti mɔc muɔ̱ɔ̱n dee lɛl i̱ diɔ̱ŋ ca ɣä luɔ̱ny wal. Gat kuath dhiɛ ya luɔ̱ny wal. No, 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 no. Ciɛ ku japä da̱a̱c cɛ ku jiɛɛk ɛ jɛ thɔk. Pɛlɛ ni lɔcdu piny. Pɛlɛ ni lɔcdu piny. Mi li̱w kɛ kämɛ a ɣöö tëëkɛ ti ka̱n prevent. Ti dee nɛy ti jaat dee kɛ tɛtɛɛkä. Rin ɣöö pälu kɛ lɔcdu piny, silent du. A jɛn bi Kuoth lɔcdɛ kulɛ waarɛ bɛ kulɛ wee a thilɛ mi bi rɔɔdɛ nyɔk gatdä nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. But mi wi̱i̱ wä rual bi ti ŋuan rɔɔdiɛn yio̱o̱k ti ti kɛ kɛn go̱o̱p bi la̱t kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.